Dan itu kan hilang kontrol sebenarnya ketika misalnya BLT sudah diserahkan ke masyarakat desa, kan sudah tidak bisa dikontrol lagi peruntukan dari uang itu kan. Ya. Kan sebenarnya meskipun tujuannya misalnya harapannya adalah untuk kemudian mendorong munculnya usaha-usaha di masyarakat. Ya. Sampurasun Mang Islam. Itulah tuh. Tring lah tring. Tring atuh. Just juice. Just jus rasa kopi. Kumaha Mang Islam sehat? Alhamdulillah sehat. Wah, dan beda. Naon teh? Beda geus beungeut loba duit. Nganggur, ayeuna teh nganggur. Oh, nganggurnya. Tapi bejana jadi PNS cenah bejana. CPNS. Alhamdulillah. Berarti karek ditarimanya. Karek diterima. Can aya pemanggilan. Can aya pemanggilan. Tapi geus lolos. Lolos. Di mana, Mang? Di KLHK. Kementerian Lingkungan Hidup. Anjir. Anjing Deddy Mulyadi engke. Dewana deh. Jadi gawe kudu bener munteng ke wah. Dicarekan. Masuk YouTube. Bener-bener. Berarti tinggal nunggu pemanggilan. Seri anjing. Orang gak bayangkan orang ya kan gawe tiba-tiba Pak Deddy. Kamu ngapain? Kudu nyiapkeun mental berarti. Tapi tenan naon dari pengalamannya. Berarti beres di Patriot. Beres alhamdulillah. Beres tahun tahun kemarin nya. Terakhir di desa mana sih? Terakhir di Desa Cibodas. Di Desa Cibodas. Kecamatan Cibitung. Palingan yang dinu daftar eueuh Islam pek teh denge kabar teh wah cenah Islam mah sukses ayeuna jadi PNS. Ngan hiji anu can kataekan teh kawin. Iraha rek kawin. Tahun hareup hayang nama. Tahun hareup. Tahun hareup atau 2 tahun deui lah. Kumaha aya duitna. Jeung nu mana ya nu di Garut apa jeung nu di Subang? Geus eta mah tong disebut-sebut lah. Itu salah satu pengalaman manis tapi pahit. Tapi nu di Subang apa nu di Garut? Lain duana. Lain. Di mana? Orang mana? Orang Lampung aya. Berarti nyunkeun doana we lah. Ya, itu atuh. Suga nonton orang Lampung mah. Si anjing. Suga nonton orang Lampung. Menyatakan tadi dia yang ngajak nikah tadi. Sok atuh. Embung era. Berarti tugasna di mana tadi KLHK teh? Kita di mana ditempatkeunna? Jadi di Dirjen namanya Direktorat Jenderal Pengendalian Pencemaran dan Kerusakan Lingkungan. Oh, cocok. Bener. Ngagarapna naon wae AMDAL merenya nu karitunya. Nguruskeun AMDAL terus termasuk sosialisasi tentang penanganan kerusakan lingkungan. Penanganan kerusakan lingkungan. Kayak banyak deh macam-macam dirjen lah. Aya nu dirjen anu ngurus lahan gambut, misalnya aya nu ngurus tutupan lahan bekas tambang. Kira-kira lahan gambut. Gambut anu iya alat musik gambus. Oh, gambus. Maksudnya urang can jelas eta gambut teh naon? Gambut teh nu di Kalimantan biasana nu naon tah maksudna gambut teh? Gambut teh lapisan tanah biasana bekas timbunan tumbuhan gitu. Jadi tanahna teh anu di Kalimantan yang biasa jadi. Terus dampakna naon si gambut eta teh? Karena ada tumpukan tanaman berdampak tapi gampang terbakar. Oke, gampang terbakar. Nguruskeun lahan eta supaya lahannya produktif atau kumaha? Can kabayang sih sebenarnya orang. Can kabayang teh ieu mah bayangan di dinya kira-kira. Tadi ngomongna sotoy we nya. Berarti can nyaho atuh. Ai baheula teh kuliah jurusan naon? Teknik perminyakan. Berarti nyambung atuh. Nyambung teh sih. Nyambung sebenarnya mun ka tutupan lahan, ka analisis AMDAL misalnya perusahaan minyak, nyambung-nyambungna ke arah dinya sih paling. Aseunya. Siga cai atuh bos. Urusan minyak mah bae bos. Mun gambut terumbu karang kitu mah orang teu paham. Nya. Terus mun pencemaran udara, pencemaran air kan itu belajar mah teknik lingkungan sebenarnya. Jadi orang proyek membayangkan mengapa menerima teknik perminyakan mungkin arahnya kadinya gitu, arahnya ke analisis AMDAL perusahaan minyak gitu, atau tutupan lahan bekas areal tambang atau areal minyak kan tambangnya minyaknya mirip-mirip lah. Oke, siap. Berarti tugas ke di Jakarta. Tugas di Jakarta, kantor di Jakarta. Tapi mungkin banyak lapangan gitu. Nguriling. Nasional berarti nya. Saya Indonesia nguriling gitu. Jabatannya soalnya jabatan fungsional. Oke. Bukan yang struktural di kantor gitu. Oke, siap. Tapi di dinya mah resepnya jigana fungsionalnya di Bandung. Ya. Karena yang jalan-jalan lah. Pengalaman kan di Patriot oge.
Ya ngobrolkan pengalaman di Patriot mah kira-kira. Seru lah, Patriot pokoknya seru. Serunya. Anu paling seru pan pernah ditugaskan di 2 desa ya di Patriot teh nya. Senar Resmi dan Di Cibodas. Senar Resmi jeung Cibodas. Anu paling seru di mana? Senar Resmi Ciparang. Naon seruna? Sebenarnya bedanya sama-sama seru gitu, tapi seru yang berbeda gitu. Senar Resmi teh karena pengalaman pertama meureun langsung terjun ke masyarakat gitu. Selama di kampus atau di lingkungan pertemanan gitu selalu ngomong hayang tinggal di masyarakat lah gitu, hayang ngelakukan naon gitu. Gitulah. Di alas meeting tingginya. Cita-citana lah gitu. Nah, pertama kali itu bisa terjadi itu di Senar Resmi gitu tahun 2019 akhir. Berarti sebelumnya belum ya tinggal. Sebelumnya belum punya pengalaman seperti. Ayalah tapi tipis-tipis itu paling sebulan 2 bulan. Oh gitu. Teu pernah anu panjang. Akhirnya tinggal bersama masyarakat pertama teh di Desa Senar Resmi. Di Desa Senar Resmi. Kata nu paling berkesan. Paling berkesan. Aya deui teu? Tuh nanyakeun kayak. Aya orang Senar Resmina aya. Bener. Tapi orang ningali bahasa harita pernah nembongkeun video labuh di nu motor eta. Di Senar Resmi eta. Di Senar Resmi di belah mana? Jadi di jalan dari Desa Senar Resmi menuju Engke mentanya stok video teh. Deuna pas labu teh selalu pas di video. Make motovlogger ya kan si Deki make motovlog anjing. Nya ditinggal anjing ke labu cek urang teh. Meni eta stok shoot ente nu halus gitu. Keur ngobrol di hadapan forum di desa lah gitu nya make baju Patriot nu hejo teh ya. Eueuh kan. Aya nu labu hungkul. Ayeuna nu labu hungkul. Si mah nu aya foto keur nyekelan Iceland nih narita. Nu hade aja. Entah tuh jeung foto hungkul. Jeung foto hungkul. Memang da gini mah henteu gini mah. Nya, karena kan sih memang bukan penggemar Iceland, penggemar Amer. Seru aduanana ge. Orang tua kene sebenarnya. Eta teh kajadianna di jalan di kantor desa Senar Resmi menuju ke Kebon Cipta Gelar. Kan eta areal taman nasionalnya, teu meunang di jalan beton lah gitu di sebenarnya aturanna gitu. Setahu urang meureun. Jadi jalan teh masih batu-batu gitu, batu-batu kan motor orang lain. Tapi gang kitu nya. Nyanto oge jalan besar. Jalan gede. Tapi ayo bahasa eta di gang nu nyoroson gitu langsung labuh. Eta mah pas rek ka ieu nya ka ngabonceng jelema deui nya. Henteu sorangan. Oh, nya. Ka kadus mana teh? Oh, Kadus Juhri, eta kan salah satu dusun lah gitu. Jalanna gang gitu kan turunan kan motor orang lain motor off-road lah. Nya. Di rem kurang. Serot aja. Orang pernah pakai motor ente kan anjing gitu. Tapi aya mah geus henteu sehat benernya. Alhamdulillah ya. Oke. Berarti paling berpengalaman berarti labuh. Terus tadi tinggal bersama masyarakat ada itu nu lain. Saya membandingkan antara Senar Resmi dan Cibodasnya beda lah gitu, bisa diperbandingkan lah gitu. Ya. Sama-sama punya sisi menarik nah. Betul. Yang di Senar Resmi kan boga partnernya di Cibodas sarangan. Iya, kalau di Cibodas meureun yang barunya adalah harus sendiri gitu. Mun dulu mah aya partner di tahun pertama gitu yang Deki nya di Senar Resmi itu. Jadi nanti bisa ngobrol segala macam gitu. Ketika di Cibodas kan sudah tidak ada lagi itu. Eta bisa jadi positif, bisa jadi negatif oke kan gitu. Selalu ada dua sisi mata koin gitu. Ya. Dua mata sisi koin. Naon lah gitu dua sisi mata koin. Nah, eta lah pokoknya. Penonton mungkin lebih cerdas untuk memahami betul ucapan saya. Eta pas begitu pindah ke Cibodas non teh pas begitu pertama datang ya. Kira-kira kabayang teu apa yang harus dilakukan di desa ini gitu atau ya mah jigana kalem we gitu. Sebenarnya kabayang sih sebenarnya kan lamun di Senar Resmi mah geus kabayang karena ya sharing kan ya jeung partner sharing lah ngobrol gitu kan ya iya bener. Tapi lamun misalkan di sorangan ya kan urang pribadi mah sorangan tapi di desa yang sama berarti kan tinggal melanjutkan. Nah ente di desa yang baru urang ge karek kabayang ayeuna ya ditempatkeun di nu anyar kan kudu nya kamari kan memang di kamari ka desa jeung barudak. Anjing kudu kumaha gitu can kabayang. Karena memang belum tinggal ya, belum live in gitu. Jadi can kabayang mun ente pada saat itu gitu pas urang biasa duaan terus geus nyaho urang kudu ngagarap naon ayeuna pindah ka desa anyar. Kabayang teu? Nah, yang anggap we sabulan lah gitu. Nu berbeda deui nya mun Senar Resmi kan kuat ya, terlihat jelas gitu potensinya di bidang pertanian. Ya. Terus kerajinan dan sebagainya gitu. Kemudian memutuskan akan
mengembangkan bidang naon teh lebih relatif lebih kumanya lebih jelas gitu mun di sana. Nah, ketika orang ayeuna ka Cibodas, jadi ketika tahun kemarin ya ke Cibodas. Jadi desa teh pariwisata bukan gitu. Pariwisata bukan, memang aya potensina. Aya Naon? Puncak Pantun namanya. Tapi Oke. pernah dikembangkan tapi kemudian tidak berhasil lah gitu. Nggak rame-rame di awal-awal biasa. Penyakit daerah wisata lah. Penyakit wisata-wisata. Puncak Pantun. Zaman Hah? Masak air. Tiket asupna teh tiap kadinya. jalan-jalan ke pasar Minggu. Jadi tiket nya tuh mau berkembang da tiket asupna ge lain ku duit. Jadi kita lah biasa mun daerah wisata kan penyakitnya gitu. Awal-awal rame tapi kemudian Ya, sama dengan ini kejadiannya Bukit Cenong juga sama. Ya Jadi ngan sabaraha bulan lur harita Bukit Cenong, Pak Kodir? Ramena 1 tahun ya? Aya 1 tahun, Pak Kodir ya apaleun. tapi setelah itu kan ya Iya, hese lah gitu iya. ya, tantangan namun Kecuali dikembangkan gitu, dikembangkan teh misalkan namun di dia kan spot selfie-nya tambah tempat selfie, tapi kan eta biayana teu leutik, jeung eueuh nu ngabiayaan. Gitu. ya kudu ieu mun tempat wisata tuh kudu aktif terus. Misalnya ayeuna 3 bulan pertama rek naon gitu nu ditonjolkeun gitu. 3 bulan selanjutnya misalnya hayang aya live music ya supaya kemudian penonton teh teu bosen gitu. Aya Pengunjungnya regulasinya. Ajak komunitas misalkan naon ya sekolah alam misalkan atau kumaha. Jadi gitu. tidak bisa stagnan gitu. Mun stagnan mah pasti ya gitu pasti paling ramena di awal-awal hungkul. Di awal-awal. Oke, berarti wisata geus pasti bukan. lainnya karena ada kegagalan dan ketika dicoba lagi itu naonnya potensi ngeluarkan duitnya gede. Ya kan? Sentra kerajinan oge bukan kan di daerah sana. Aya tapi kerajinan. Aya sofa jeung bedog. Sofa tapi jeung bedog teh kan aya satu keluarga hungkul. Sofa teh beberapa keluarga gitu. Tapi orang kan bingung intervensinya di sebelah mana ya ketika masuk ke sofa eta karena sofa sudah ya pasarnya sudah bagus lah gitu di daerah selatan mah gitu. tidinya nyokotna. Tidinya biasa. Oh, berarti gus halus atuh. Geus halus. Nah, tapi di luar itu produk-produk siga makanan ringan gitu atau produk-produk kerajinan gitu atau paling sederhana anak-anak mudaan aja udah sulit gitu dicari ya. Ada memang tapi sulit dicari. Anak-anak muda teh kebanyakan merantau mun di daerah sana, tidak jauh beda jeung di lembur urang di Banten. Merantau ke luar negeri ya kan nya nu ke luar negeri. Eueuh aya. Aya wae sih, tapi TKW biasana wanita. TKW oke. Mun di daerah Sukabumi masih gana kebanyakan wanitanya nu kerja menjadi pekerja migran. Berarti eueuh kan kerajinan, eueuh. Terus Ya, terus akhirnya orang pertanian berarti. pertanian naon ramena di ditu? Pertanian mah macam-macam, padi geus jelas aya. Terus di salah Ai kala daerahna teh daerah tiris atau daerah henteu sedang 300 meter, 300 sampai 500 mun teu salah. 500 mdpl. MDPL. Berarti sarua jeung di dieu meureun nya. Di dia mah kan rendahnya. Eta mah rada lebih tinggi deui lah saat itu. Nya itu tah tonggo saeutik. Tonggo Tonggo saeutik 500 mdpl lah. Ya 300 sampai 500 mun urang teu salah. Berarti pertaniannya padi terus. Pertaniannya padi, terus di salah satu dusun teh aya melon. Oke, melon. Melon terus cabe nu baru teh. Mun Cabe. cabe mah kerja sama dengan PT Crowdy eta teh. PT Crowdy. Jadi naon tah? PT Crowdy teh anu memodali lah ibaratnya. Tapi memodali juga dibimbing gitu dengan standar tertentu. Jadi PT Crowdy ini bekerja sama dengan salah satu PT yang menerima cabe lah gitunya. Perusahaan anggap perusahaan bae disebutkeun kayaknya ada urang mah tadi misal Indofood. Ya, oke. Indofood kan menerima cabe. Ya, tapi ada standar. Tapi punya standar tertentu. Nah, PT Crowdy ieu memberikan modal gitu kepada petani sekaligus membimbing gitu selama prosesnya eta kudu kumaha. Boga teh channelna euy. Aya di ditu mah. Oh, kudu di ditu nya. Tapi kayak aya persyaratan-persyaratan tertentu lah siga boga sertifikat naon gitu. Orangnya detailnya teu apalah gitu. Tapi ada satu kelompok di sana, 6 orang gitu. Si Crowdy teh. Oh, terus eta garapana apakah petani kelompok atau perorangan? Perorangan, daftarnya perorangan. Oh, daftarnya perorangan. Jadi dimodali 25 juta. Tapi 25 juta tidak datang dalam bentuk uang. Bibit, pupuk. Jadi kebutuhan-kebutuhan sesuai dengan lahan 2.400 meter. Lahana kudu minimal 2.400 meter. Satu paket aja 2.400 meter. Sapaketna. Sapaketnya tadi sebenarnya 25 juta untuk 2.400 meter. Oke, berarti eta tapi kan kumanehna dicokot deui nya barangna nya. Jadi dibayarnya dalam bentuk hasil panen.
dibayar nate dalam bentuk hasil panen. Oke, berarti aya targetna teh hasil panenna kudu sekian. Aya minimal atau pada saat itu kan harga cabai mah naik turun ya. 1,5 ton pada saat itu. Tapi dibeli ku si perusahaan si Crowdy tadi. Dimodali manehna nyokot hasil barang eta dibayar kan? Jadi yang 1,5 ton kan eta anggapanna pemenuh membayar kembali modal. Lebihnya itu dibayar ke petani gitu. Nah, bagusna si PT Crowdy ieu aya harga minimal. Jadi moal jatuh. Jadi ketika jatuh aya harga minimal, tapi ketika harga di atas eta mainan aya harga maksimal. Tapi ketika misalnya harganya di atas harga minimal, mainan nerima di bawah harga pasar. Oh iya, tapi teu naon, nu penting mah pasarna geus jelas kan si eta. Tapi setelah kuota terpenuhi, bebas reka jual ka mana wae. Tidak harus ke PT Crowdy gitu. Iya, pernah didongengkeun ku si Pak Agun mun teu salah harita. Jadi kan sebenarnya skemana bagusnya gitu. Biasanya selama iya kan BUMDes selalu hayang pemodalan seperti itu gitu. Tapi selalu terjadi macet kan gitu. Kira-kira kendalana naon macet? Macet karena diberikan uang cik orang mah, diberikan uang yang tidak ada pengawasan. Oke, berarti geus tepatnya si petani diberikan bibit, jadi langsung datang dalam bentuk barang gitu. Kan PT Crowdy pihak ketiga sebenarnya gitu. Bukan beliau yang membuat bibit dan sebagainya. Tadina rek diadop ku si BUMDes konsepsi Crowdy ieu teh. Gitu. Jadi orang setahun ieu fokusna yang geus we atuh pada akhirnya nanti harus membuat rekomendasi kepada BUMDes bahwa BUMDes eta engke ke depanna kalau mau simpan pinjam siga kieu modelna gitu. Tapi si BUMDes eta buanganna nyaho teu? Tah eta kan IC Crowdy mah jelas kerja sama jeung perusahaan penerima produk nanya. Orang mendapatkan info yang mun cabe ya, khusus cabenya, bukan produk-produk yang lain gitu. Khusus cabe eta sebenarnya Indofood akan menerima selama itu memenuhi standar gitu. Nah, kekuatan dari Cibodas pada tahun kemarin tidak harus lewat Crowdy kan? Pada tahun kemarin adalah Cibodas itu sudah punya petani yang bisa memenuhi standar eta gitu. Tapi tidak harus berbentuk PT, CV enggak usah kan? Petani biasa ge bisa, nu penting standar barangna sarua gitu. Jadi eta menarik nah. Iya Pak Kodir, iya. Cicikeun. Melon di loba di ditu, Bro. Melon. Itu loba sih satu dusun. Melon dikumahakeun. Mun melon teh tadina kan mun masyarakat asli dinya mah tidak pada buah-buahan ya. Ya. Jadi belum pernah. Tapi ya memang suasana di desa mah kieu. Banyak yang hilir mudik. Iya, banyak yang hilir mudik. Pan juga nya biasalah. Mun di desa kan knalpot. Soalnya anu nilang di dia jadi kitu. Nilang ge jauh. Urang tiap podcast di dia jeung si Teja kamari aya we suara knalpot. Baiklah. Lanjut. Jadi mun melon eta dibawa oleh pendatang ti Jawa. Nya. Jadi cara budidayana. Jadi ada salah satu kampung dedinya anu banyak pendatang gitu. Tapi pendatang itu sudah akhirnya generasi kedua, generasi ketiga gitu. Jadi datang ke Cibodasna beberapa tahun yang lalu beberapa generasi yang lalu lah gitu, generasi kakeknya. Karena tanahnya kita cocok untuk melon. Tanahna teh. Tanah di dinya teh. Karena cocok untuk melon. Jadi si melon eta tapi henteu sepanjang tahun bagusna pasarna. Kan kembali lagi mun menanam nanaon ge kitu nya mun nyeun produk nanaon ge kan ninggalina ka pasar. Ya. Mun ayeuna urang nanam melon maksakeun tapi pasarnya sedang tidak ada kebutuhan mah keur naon oge gitu kan jadi lebar gitu, jadi busuk mun buah-buahan kan tidak mungkin disimpan. Pasarna teh kan aya sekali setahun tiap bulan puasa hungkul. Ai sisana mah teh kana melon. Jadi si petani lagi ketika misalnya kan melon itu 50-an harinya, hampir 2 bulan lah, 55 berarti, hari. Ramadan, saacan Ramadan geus gitu. Jadi misalnya iya hayang dijual di pertengahan Ramadan, berarti ngitung di pertengahan Ramadan eta 55 hari ke belakang gitu. Kudu mulai nanam teh iraha. Berarti tuh untuk produktif oge tiap bulan ya. Untuk produktif tiap sepanjang tahun lah untuk itu. Tapi keuntungannya besar gitu. Balik deui pada keuntungan kan gitu. Bisa ku si orang Jawa eta. Ditarik barangna. Henteu, jadi nu narik barangna macam-macam gitu. Di Jawa ge aya gitu. Memang pasar nu alusna teh memang pas bulan Ramadan kan es buah segala macam. Nya. Jadi kebutuhannya besar. Ya, memang kebutuhan buah mah tiap hari ge aya sebetulnya tergantung kan, pasar oge. Tapi kan meureun pada momen-momen tertentu lebih besar lagi. Lebih besarnya. Nu penting mah aya pembuangan pas
ketika soalnya memang posisi di daerah dia mah kan hese ke pasar induk. Jauh. Oh, lamun ke pasar induk kan pasti dibeli oge. Tapi pada saat kebutuhan besar mah dijemput gitu. Si pembeli anu datang mawa truk ke lembur. Bener. Karena ada kebutuhan gitu. Ya berarti melon tadi non teh cabe terus non nu alus. Enggak sih palingan sakitunya. Tapi orang tidak concern pada komoditas per komoditas. Ya. Nu orang contek teh sebenarnya si skema Crowdy eta gitu. Nu menurut orang bagus untuk diconteknya. Iya, bagus. Dan itu bisa dijalankan oleh Anda nanti ke depan gitu. Iya, oleh siapapun sebenarnya, oleh BUMDes ya. Ini oleh BUMDes. Kalau kemarin tuh sebenarnya mikirnya ke arah BUMDes, tapi kan pengurus BUMDesnya itu ya baru ganti lah gitu, baru revitalisasi, tapi kemudian setelah direvitalisasi membuat rencana baru juga tidak berjalan. Jadi akhirnya mungkin harus direvitalisasi lagi gitu. Tapi kan tidak mungkin secepat itu kan merevitalisasi gitu. Juga Pemdesnya Pemdes itu banyak pikiran lain lah gitu. Jadi itu bisa oke orang dari tunakan hayu Pak revitalisasi gitu karena kemarin sudah terjadi satu kali gitu orang ya, sudah sama. Biasanya kasusnya sama setiap desa. Desa pemerintahan desa kan tidak hanya kudu nguruskeun hiji. Banyak yang harus diurus. Jadi memang lamun aya kendala di salah satu lembaga, sabisa-bisa da geus dewasanya diselesaikan oleh lembaga itu sendiri harusnya. Lamun teu BPD ambil peran kan rata-rata BPD nyepuntennya rata-rata kan teu ngomong kabeh rata-rata kan tidak ambil peran. Harusnya selain melegislasi aspirasi ti masyarakat si BPD oge boga peran mengawasi. Lamun misalkan aya waktu luangnya membantu oge permasalahan-permasalahan aya. Jadi untuk kabeh dilimpahkeun ke pemerintah desa karunya. Nya kamu ayeuna usum BLT lalieun. Tiap panggih jeung kepala desa mana we pasti ngomongna teh lieur emangnya. Dan itu juga salah satu pertimbangan kunon akhirnya tong waka direvitalisasi deui gitu. Karena ketika pun nanti direvitalisasi ganti pengurus, desa pada momen itu tidak siap memodali gitu. Akhirnya ketika ganti pengurus terus tidak ada kegiatan kan bingung oge. Iya. Anggap we dengan skema yang sama misalkan 25 juta 1.400 2.400 gitu. Lamun misalkan aya 4 petani 100 juta, Bos. Duit di mana 100 juta? Tapi keuntungannya lumayan besar lah gitu nya. Sementara ayeuna anggaran direkopusing. Lain refocusing rekopusing. Bener ya? Jadi mungkin si BUMDesnya di satu sisi pemulihan ekonomi nasional lamun tepat sasaran bisa membantu, tapi di sisi lain anu sifatna pendapatan asli desa kan BUMDes lolobana ya teu meunang anggarannya di desa karena desa oge lieur sarua kan. Sebagian anggaran di kanu sebagian besar anggaran kanu naon Covid. Nya meskipun pemberdayaan teh Covid gitu. Jadi lain pemberdayaan dalam konteks melibatkan beberapa orang. Dan itu kan hilang kontrol sebenarnya ketika misalnya BLT sudah diserahkan ke masyarakat desa, kan sudah tidak bisa dikontrol lagi peruntukan dari uang itu kan. Kan sebenarnya meskipun tujuannya misalnya harapannya adalah untuk kemudian mendorong munculnya usaha-usaha di masyarakat. Ya, iya mah contoh kecil bahasnya BLT. BLT ngabahas BLT, bukan BLT sih BPNT we ya. BPNT kan aya penerima manfaat ya, penerima kartu. Si kartu eta kemudian dibelikan ke anu produk di toko-toko tertentu kan, di warung misalkan atau nya warung sih rata-rata BPNT menang beas menang endo kan eta si pemerintah teh fokus berarti untuk menanggulangi sistem imun tubuh misalkan atau menanggulangi stunting. Ya mah tadi teh beurang urang ngobrol jeung si aya baturan urang ngaranna si Pinang aing mah rek diduitkeun jeung ya tapi ngan ku aing teh di bejaan kadenang lamun diduitkeun mana beunang siap pidana deh tama diperuntukkan jang beas teu kapikiran urang eta si Pinang bisaan atau cokot beas dijual deui tah eta teu naon meureun kitu mah nya daripada ayeuna ka warung abi mah moal ku beas ku hartos eta si Pinang bahaya ceuk urang teh. Tapi kan memang hilang kontrol kan, geus nepi ka dinya mah hilang kontrol gitu, pada akhirnya terserah yang menerima kan akhirnya gitu. Ya betul. Jadi dan tidak semua nyanggap si Pinang. si Pinang kan
nya orang merek diduitkeun we, da bisa ieu diduitkeun dicairkeun. Ada satu pihak lah gitu yang menawarkannya, ieu bisa diduitkeun. Jadi bukan dalam bentuk barang ya bisa wae warung gitu nya, geus we duitna teu naon tapi dipotong sekian persen misal ya. Karena memang lain mungkin geus pasti kebutuhan si Pinang teh lain beas lain endog. Heeh, tah eta salah satu kritik orang pada BPNT sebenarnya. Nya, kan kebutuhan si eta teh duit dan duit itu bisa wah kumaha si eta lah nya dipake naon-naon mah da apalah orang si eta mah gitu. Siga tahun kemarin menarik ya. Kan tahun kemarin orang di senar tahun 2020 nya di senar resmi yang deki. Didinya mah kan beas geus aya. Jadi di senar resmi itu ada 3 kasepuhan gitu. Jadi masyarakat teh taat pisan gitu ka tatali paranti karuhun ya. Jadi aturan-aturan yang dulu dibuat oleh para leluhur gitu bahwa beras itu tidak boleh dijual, panen itu 1 tahun sekali. Ya. Kan beras mah ada gitu masyarakatnya. Tapi kan BPNT itemnya salah satunya harus beras gitu. Sementara eta dijual belikan di situ ya. Gitu. Eta kumaha tah? Jadi eta mah kudu ngobrol jeung si Deki juga. Eta mah kudu ngobrol jeung Deki bener ya. Lebih nah eta cek nya baik tapi ieu sudut pandang ente we kumaha. Eta kan berarti kan bertabrakan dengan budaya. Terus tidak tepat sasaran oke kan gitu. Kebutuhan itu bukan itu gitu. Iya, karena memang di sana kan beras melimpah. Ya, kuduna kuota beras lah gitu. Kuota dalam bentuk uangnya beras bisa dialihkan pada kuota lain, misalnya daging gitu atau pemenuhan kebutuhan lain anu tidak bisa dipenuhi sendiri oleh masyarakat desa gitu dalam bidang pangan. Misal daging atau misalnya kebutuhan protein untuk anak-anak susu nya anu karar itu lah. Tapi kieu emang jadi nya model tadi daging, telur, terus anggaplah susu gitunya. Ada satu pihak mungkin ieu urang babaledogan karena kan eta mah berkaitan teh jeung naonnya bisa dibilang ada supplier. Ya, jadi berbagai kepentingan teh asup kadinya gitu. Termasuk salah satunya kepentingan supplier. Nya urang ieu pengalaman BUMDes we di urang di dia gitunya. Ketika dia menawarkan diri untuk jadi supplier. Secara undang-undang, secara peraturan boleh. Oh, boleh. BUMDes jadi supplier, yang tidak boleh itu BUMDes menjadi agen. Jadi agennya tetap harus warung. Jadi aya konteks memberdayakan masyarakat warung, kelompok usaha bersama dalam bentuk warung lah apapun itunya. Nah, si BUMDes sebagai supplier itu boleh. Tapi sampai dengan saat ini itu tidak terlaksana karena aya kepentingan. Aya supplier beas ya mungkin sudah deal-dealan politik lah dan lain sebagainya, orang tak apa. Karena orang pengalaman harusnya di Bandung ternyata anu nyuplain atau orang partai anjing. Kayak mau disebutkan warnana baheula Bandung baheula. Saacan Bupati ayeuna gitu nya. Nya kurang mau disebutkan. Ternyata ieu mah aya kaitanna jeung partai cek urang teh. Supplierna. Mungkin salah satu penyebabnya ya kenapa di kuota kan. Ya tapi kan perlu area komunikasi. Contoh tadi di Sirna resmi mah rek jual beli beas sementara kan di ditu melimpah. Benar teh. Terus kedua teu meunang diperjualbelikan. Geus we kanu daging kanu beas kanu endog naon esena teu kudu aya beas. Sebenarnya di Sirna resmi titik tekanna tidak menjualnya sebenarnya mun meuli mah teu naon gitu. Tapi titik tekanna tidak menjual gitu. Karena eta anggapanna itu adalah hidup buat mereka gitu. Oh iya. Beras itu adalah hidup. Nya teu naon meureun nya gitu. Dewi Sri. Ya, tapi kan asa kumaha gitu lur. Ayeuna nya masyarakat Sirna resmi anggap setiap rumah itu punya leut, punya stok barang. Beberapa tahun kemudian gitu nah aing nerima beas deui jang naon. Sementara dibelikeun lain teu meunang. Sebetulna kieu lur, di BPNT teh dibere kebebasan kuduna nya. Teu apa sih urang kurang pahamnya. Semacam kieu. Abdi mah misalnya orang menang nya bulan ayeuna seberapa sih? 300 berapa? 300 ribuan lah nya. Misalkan menang. Abdi mah bade meserna 100 ribuan daging hungkul. Menang dah sih gitu. Teu apal apanya. Tapi kuduna menang sih ya. Ya, sebenarnya melihat kumaha ya, dinamika di desa mah gitu nya. Kan desa teh antara desa ieu jeung desa tetangga we geus bisa disamakeun kan gitu. Jangan kan ngomongkeun desa gitu, ngomongkeun tingkat ke RW atau kedusunan ge kan sok beda gitu antara desa ieu antara dusun ieu jeung dusun itu, RT ieu jeung RT itu gitu. Bisa jadi meureun di dusun sebelah handap mah banyaknya adalah orang nu fokus ke pariwisata gitu. Ya. Bisa jadi di dusun sebelah mana gitu fokus ke pertanian. Kan mungkin nu pariwisata mah memang
masih cocok gitu karena mereka kan tidak menghasilkan produk pangan ya gitu. Ya. Jadi bisa digunakan untuk beli kebutuhan pangan. Tapi kan kan anu pertanian mah gitu. Untuk kebutuhan pangan dasar, kebutuhan pokok pangan misal beras sudah ada lah gitu. Ya, sebetulnya kan bisa jadi diarahkan pada yang lain lah gitu kuduna. Aya oge di satu desa aja cokotan kartuna cet, pret, dan itu tidak sesuai dengan nilai. Oh, gitu. Aya ngan mau disebutkan desa nama. Tapi ya lain desana sih sebetulnya warungna nya. Ya, jadi ternyata kan nya orang nya paham lah banyak kepentingannya. Silahkan berkepentingan, tapi kan ieu mah jual beli. Geus we sa pantasna lah gitu. Karena kan ieu program pemerintah. Nah, naon bedana jeung balanja di warung terus si warung boga bati. Tapi lamun program pemerintah kabeh ngaronyok itu geus da kabeh aya pos-posna masing-masing gitu. Aya nu kitu. Percaya. PR bersama lah eta mah. Iya, PR bersama. Anu paling kuduna mah kesadaran diri sendiri. Kalau sudah merasa memang tidak orang geus teu pantes sih narima BPNT da aing geus mampu entong cek urang mah. Tapi aya di Engke bisi jiga si Pinang. Aing mah geus teu butuh beas, teu butuh endog, aing duitkeun. Kari kumang kewe duitna mah dipake naon ge. Salah satu contoh ya si Pinang. Salah satu contoh. Sigana kuduna fotona engke ditunjukkeun foto si Pinang. Aya. Iya jalan mana ge aya nang kadieuna. Ya gitulah. Untuk mas apa penjelasan dari Pinang nabet kudu diduitkeun gitu. Pembelaan. Tapi menang sia teh urang nyarita urang sakeluarga menang cenah we. BPNT. Oh, BPNT edan cek urang teh. Gitu mah. Kumaha cek dedinya. Engke lah jeung si Deki jiga nya ngobrol masalah. Masalah BPNT urang lanjut ke di episode selanjutnya. BPNT dan kaitannya dengan budaya. Lokalitas ya, budaya. Iya, jeung budaya. Eta kan nah itu apakah misalkan kayak kan Deki lebih nyahonya apakah eta aya intervensi teh ti pihak pemerintah misalkannya kudu diarahkeun teh atawa warungna koordinasi teh kan teu nyahonya. Anger beda kepentingan bos-bos mah teu paruguh. Dan sebenarnya salah satu tantangan sih orang mah di Indonesia tuh nu hese nya. Perbedaan kan sangat diverse ya orang Indonesia itu sangat berbeda gitu. Antara wilayah yang satu dengan wilayah yang lain berbeda potensinya, berbeda karakteristik masyarakatnya gitu. Tidak hanya di Indonesia, maupun di luar negeri gitu nya. Tapi Indonesia teh luas pisan. Luas pisan yang beda-beda bara pulau. Aya kan make handphone. Indonesia itu luas, Bos. Indonesia itu kaya. Enggak IG-na ditulis supaya bisa dicek. Lokal. Moal apaleun penonton moal apaleun. Tapi lamun misalkan nu ngeuh mangke apa? Berarti mang ayeuna teh rencana kumaha nya menekuni berarti mendalami bidang lingkungan hidup. Iya, mendalami bidang lingkungan hidup. Ya. Sebenarnya tiba heula tertarik gitu nya. Urang teh bisa dibilang salah satu manusia yang ngarasa kuliahna teh salah. Salah jurusan gitu. Tapi kan kumaha deui gitu sudah terjadi kan gitu. Enggak ada yang salah. Iya, maksudnya memang itu seharusnya terjadi lah gitu. Ya. Menyesal henteu gitu, tapi orang merasa sebenarnya sigana orang tidak tengah hatean lah mun bahasa Sunda mah. Tapi kan mun zaman SMA mah teu mikir panjang ya. Nu penting kuliah lah gitu. Hayang jurusan naon, kuliah ka mana lah gitu. Kan tadi emang ngobrol kena konteks sosialnya. Sebetulnya BPNT mah geus kudu diomongkeun yang ente sebetulnya. Orang tadi henteu balik deui kana fokus ya. Kudu nama tetep fokus tadi obrolan dinu urusan lingkungan hidup. Misalkan ya sudut pandang didinya ya, sudut pandang ente. Kan ayeuna teh pemukiman semakin berkurang gitu kan ya. Tadi siang teh nu nelpon urang butuh lahan dan lain sebagainya itu program Kementerian Pertanian dan lainnya butuh lahan bila perlu dibeli gitu kan ya. Silaan eta untuk yang kemudian akan memberdayakan masyarakat sekitar dan sebagainya. Nah, terus kan geus beakeun lahannya. Geus beakeun lahan gitu tah. Lain beak berkurang gitu lahan teh. Aya oge lahan nu dipake paling bisa di lahan perhutani. Nah, lahan HGU. Tapi lama kelamaan ketika eta dijieun HGU kabeh atuh leuweung beak meureun. Tapi kan di HGU eta aya syarat-syarat tertentu nya. Ceki kumaha. Orang kan pernah di Jember nya pemetaan lahan kopi. Kopi teh skemana HGU sarua gitu. Tapi syaratnya adalah kan di dinya perhutanana teh pohon-pohon jati.
Oke. Syaratnya boleh menggunakan lahan itu adalah tidak mengganggu pohon jati. Jadi tidak mengganggu tanaman utama di hutan eta. Berarti setiap hutan aya tanaman pokok yang tidak boleh diganggu. Setahu orang gitu ya. Tapi tidak semuanya bisa di HGU-kan gitu. Ada wilayah-wilayah tertentu anu memang eta khusus untuk konservasi gitu. Ya. Lamun ternyata misalkan lahan geus beak di satu tempat gitu. Sementara permintaan produksi loba ya. Komo kan ayeuna ekspor oge kan keur rame gitu nya, ekspor rame terus kebutuhan masyarakat di urang oge masih keneh loba gitu. Saeutik geus bae malah saeutik HGU. Saeutik terus kan lamun misalkan terus beaknya. Ya seperti itulah gitu. Berarti aya meureun berarti keterkaitanna si KLHK ieu berarti jeung Kementannya. Bisanya. Terus ajeng perhutani teh non? Menteri Kehutanan? Siti Nurbaya. Memang di bawah Menteri Kehutanan kan? Iya teh. KLHK teh. Kementerian Lingkungan Hidup dan Kehutanan Kak terakhir. Jadi digabung. Iya. Sudah digabung. KLHK Kementerian Lingkungan Hidup. Iya. Jokowi teh digabung gitu. Karena berkaitan erat dianggapna antara kehutanan dengan lingkungan hidup. Berarti koordinasinya jeung pertanian kenanya. Mun kan ada sebenarnya aya penyuluh khusus nah penyuluh kehutanan biasanya. Mun pertanian hutan ya. Kan aya kelompok tani lagi beda KTH sebetulnya kelompok tani hutan gitu untuk petani-petani yang ingin menggunakan lahan di hutan gitu. Nah si HGU itu kan salah satu carana supaya bisa masyarakat bertani gitu tapi bisa tetap terkontrol gitu. Kan dibatasi per KK itu 2 hektar setahu orang ya HGU itu. 1 KK itu maksimal 2 hektar dan itu bukan lahan yang diperjualbelikan. Ya. Gitu. Jadi lahan kita punya izin untuk menggunakan selama berapa puluh tahun 30 mungkin salah mah gitu. Nanti bisa diperpanjang atau bisa tidak lah gitu. Dilihat dari bagaimana selama 30 tahun orang tersebut menggunakan hutan tersebut meureun gitu. Oke. Wah, jero di dinya nya. Luar biasa. Tapi mun aya ilmu ngobrol jeung di dinya teh. Mun aya salah-salah mah hampura ya nya. Aya salah mah da loba. Tapi maksudnya ketika orang ngobrol jeung ente teh, ilmu teh loba gitu sarapeuna teh. Ngan karena mun kapasitas aing geus teu bisa nyerep gitu nya. Paling saeutik bisa nyerep. Faktor usia ya. Faktor usia anjing. Ripu aing. Tapi ya orang loba lah gitunya tiba lagi memang ngamun diskusi teh wah loba lah gitu amun. Alhamdulillah. Terus dampak tino banyaknya lahan HGU akhirnya gitunya anu tadina memang tino kehutanan terus dirubah fungsikan gitu kan dan sebagainya akhirnya si satwa-satwa di sekitar teh teuing beakeun rantai makanan merenya teuing habitat terkaganggu sok aya sana turun ieu ka masyarakat gitu. Tapi kieu sebenarnya eta naon nya faktornya nya? Ya meureun habitat aslinya sudah rusak meureun ya atau kesulitan mencari makanan orang itu paham ya. Tapi mun orang merasa prinsipnya kan sebenarnya menggunakan lahan negara itu kan bukan cuma masyarakat lah gitu. Bisa jadi masyarakat dalam bentuk perusahaan gitu. Masyarakat dalam bentuk naon. Kan etanya bisa wae kan gitu. Menurut orang justru jadi aneh kalau kita